Chapitre 1. La Westphalie, le paradis. Tout semble aller pour le mieux dans le meilleur des mondes pour le jeune Candide. Docile et ingénu, le baron de Tientrank, l'un des plus puissants seigneurs de la Westphalie, et probablement son oncle, l'accueillit dans un château protégé et clos, qui fait rempart à toute violence extérieure. Candide est secrètement amoureux de Cunégonde, la fille du baron et de la baronne. La félicité est absolue jusqu'au drame. Candide et Cunégonde sont surpris par le baron dans leur ébat. Candide est chassé du paradis et l'aventure commence. Candide n'aura de cesse de retrouver Cunégonde, objet d'une quête qui le révélera peu à peu à lui-même. À travers les yeux de Candide, le château protecteur renvoie à un âge d'or où de l'abondance et l'équilibre apparent, dispense d'une réflexion plus aboutie que la philosophie de Pangloss, précepteur de la maison. Ce paradis se révèle cependant artificiel, l'exclusion du héros ouvre la boîte de Pandore et l'idéologie qui anime cet univers ne résiste pas longtemps aux tempêtes. Voltaire inscrit d'emblée le conte dans une référence commune qui va s'appliquer à déconstruire à travers un voyage où le héros se trouve successivement confronté à tous les malheurs du monde, puis aux turpitudes de l'âme humaine. كلشي نعاود نشرح بالعربية. كلشي تيبان غادي مزيان في القصر، في العالم ديال لو جون كونديد اللي هو ظريف وما كيديرش المشاكل. لو بارون ديال تيندر تونتروك غادي تصادفوا مع بزاف ديال التسميات اللي هما من الخيال ديال سميتو واللي كيوحيو لواحد البلايص، لكن كما قلنا ليغوني فيروس، يعني ليغوني القويه ديال فولتير انه خلاتو ماشي كيقول لو كونتخيغ دو سكيل بونس غير في المعتقدات ديالو، لا حتى وهو كيهضر على الاماكن، على المناطق، على اسماء الشخصيات، اسماء المدن. كاين شي مدن خلاهم بحال لشبون، وكاين شي مدن بدلهم، كاين سميات خلاهم، كاين سميات بدلهم، انسي دو سويت. دونك قلنا في الشابيتر الاول كنعرفوا ان كلشي كان غادي مزيان. كونديد عايش في القصر ديال لونكل ديالو، هو البارون. كيبغي بنت عمو كينيغوند، غادي تصادف مع لو بارون وهو في علاقة حميمية معاها، ماشي تروازيام دوغري، غير بخوميير دوغري. غادي يلقاهم، غادي يجري عليهم الخسر، وهنا غتبدا لاكيت ديالو. غادي يبدا يحاول يعني يخرج من داك العالم اللي كان فيه باش يشوف لي مالور دو موند، يعني غيشوف لي غير، غيشوف لي ترومبلومون دو تير، غيشوف لي مالور دو لام، غيشوف كلشي انسي دو سويت. Chapitre 2. Seul et désemparé, Candide rencontre dans la ville voisine de Waldberghof, Dukdorf, à la porte d'un cabaret, deux recruteurs de l'armée du roi du Bulgare, qui l'enrôlent aussitôt, au seul motif que Candide mesure 5 pieds 5 pouces de haut. Après des débuts difficiles, Candide peu au fait des usages militaires, déserte avant d'être rattrapé et conduit au cachot. Un choix lui est offert, être fusillé 36 fois par tout le régiment ou recevoir à la fois 12 balles de plomb dans la cervelle. Candide choisit le fouet, puis les balles, avant d'être sauvé par le roi des Bulgares, sensible à ce jeune métaphysicien fort ignorant des choses de ce monde. كونديد اول ما غيخرج اول حاجه انه غادي يتركيوتا صحه في لاغمي بلغار، وغيطراو ليه شي مشاكل، غادي يقولوا ليه المهم غيدير شي خطا، يبغي يهرب، غادي يشدوه، غيقول لي شوف واش يعني نديروا لك الجلد ولا نقتلوك. غادي يبداو يجلدوه، ملي غادي يعيا غيقول لهم قتلوني. لكن لو روا الملك ديال لي بلغار يفا لو سوفي، حيتاش غادي يشوفوا واحد الدري يعني شاب انيورون ما عارف شنو المشاكل اللي كاينه في العالم وداك الشيء. دونك
صافي غادي يعتقو ويخليه يمشي لحال سبيل. Chapitre 3. En Hollande, la guerre. Candide, séduit dans un premier temps par le spectacle de la bataille, se met à trembler devant ce qui, à ses yeux, devient vite une boucherie héroïque, qui conduit le héros à se cacher avant de s'enfuir en enjambant les cadavres. Il arrive en Hollande, tente de mendier pour manger et rencontre, après quelques échanges malheureux sur la religion, l'anabaptiste Jacques, qui le nourrit et lui propose un travail dans une manufacture d'étoffes. Il va croiser un duo tout couvert de postules. C'est avec une ironie grinçante que Voltaire propose une représentation de la guerre qui dénonce la brutalité et l'inconséquence militaire, tout autant que le désastre d'un système de pensée en total décalage avec le monde qu'il tente d'expliquer. Le sujet est d'actualité alors même que la guerre est de 7 ans, 1756-1763, fait rage en Europe et dans les colonies d'Amérique du Nord. Les dommages humains considérables conduiront à une réorganisation des forces en présence. هنا كونديد اول مره غادي تسيدو، يعني غادي بحال اللي ينبهر بلا باتاي وداكشي، لكن من بعد هو غادي يهرب باش غيشوف ديك يعني لا باتاي فيغوس. هنا غادي يهرب وغيحيد من داك لوندغوا بويطال اللي غيشوف فيه بزاف ديال الحوايج. غادي يهرب لهولندا، واول حاجه غادي يديرها انه غادي يلفا مونديي، يعني غادي يطلب اسعاف باش ياكل. وهنا غادي يتلاقى مع واحد الراهب اللي سميتو جاك، اللي هو اللي غادي يوكلو وغادي يبروبوزي عليه كاع خدمه في واحد لا مانيفيكتور باش يعني يخدم على راسو وياكل ويشرب. رجعوا ديما ليغوني ديال فولتير. هنا كيهضر ليك على يعني بحال قلتي في اي بلاصه يعني فيها العسكر اللي تيحكم، ولا ان العسكر تيعرف يتحارب، فهمتيني، ما كيعرفش يدير شي حاجه اخرى. هذه خدمته، يعني العسكري هو خدمته انه الحرب. فلذلك هو كيشوف يعني الحياه المدنيه كيفاش كتاثر بالحروب، كيفاش ان عدم يعني داك بحال قلتي تحمل المسؤوليه ديال لا كونسيكونس ميليتير، يعني فاش كتعلم الحرب راه كتدمر حياه وكتدمر بزاف ديال الحوايج. هادشي كامل بسبب شنو؟ بسبب يعني عدم بحال قلتي اللامبالاه العسكريه. بغينا نجيبو فحرب ديال 7 سنين مثلا في لو ريسي من 1756 حتى 1763 في غاج اون اوروب، يعني كت كت يعني كتولي واحد لاغاج يعني بحال قلنا شي لا كولير، القتيله، الدم، الوحشيه، كلشي هادشي كيطرا، فهمتيني. فهو كونديد كيحاول في هذا المقطع هذا انه يدينونسي هاد لاغاج الخايبه اللي كانت بسبب لاغير اللي دامت 7 سنين. Le guillot tout couvert de pustules se révèle être Pangloss. Pangloss اللي كان معاه في القصر. À bout de force, malade de la vérole et de l'incapacité de se soigner, il informe Candide que la destruction du château après son départ, de la mort du baron, de la baronne, de leur fils et surtout de Cunégonde. Le paradis n'est plus. Candide s'interroge: Ah, meilleur des mondes, où êtes-vous? Tout en restant fidèle aux certitudes de Pangloss, qui s'évertue à justifier jusque-là jusqu'à la vérole qui le tue. Jacques le Bon, anabaptiste, parvient à guérir Pangloss et le prend avec Candide à son service. Ils embarquent ensemble pour Lisbonne et affrontent une terrible tempête à l'approche du port. L'optimisme du philosophe est confronté à l'épreuve des faits. Les personnages s'obstinent cependant. Ce n'est
que le début du voyage. من بعد ان كونديد غيعاود يتلاقى مع المعلم ديالو بونغلوس، الراهب جاك ياك جاك لو بون الطيب. جاك هو اللي غادي يتكلف بالعلاج ديال بونغلوس، وغادي ياخد مع بونغلوس تحت الجناح ديالو، يتهلا فيهم شويه حتى يفون ديسيدي انهم غادي يمشيو لشبونه. وهنا اول حاجه في الميناء ديال لشبونه غادي يتلاقاو مع واحد الطومبيت اللي هي عنيفه جدا. وهنا لي دو بيرسوناج لا فيلوزوفي ديالهم غادي تواجه. لا فيلوزوفي ديال ان كلشي زوين وكلشي مزيان غتبدا المواجهه ديالها مع لي في، يعني ملي كتكون عندك واحد الفلسفه بحال قلتي هي كتكون ماشي في ارض الواقع، كتكون على الورق. انت كتقول راه لو ميور دو موند بوسيبل، كلشي زوين سميتو، حتى لي في يعني الاحداث كتاكد لك ها هي لا طومبيت، ها هي لا غير، وكيبدا بشويه بشويه يدمر داك المعتقد ديالك. Chapitre 5, Lisbonne, au nom de Dieu. Les catastrophes s'enchaînent. La tempête anéantit le vaisseau et ses passagers. L'anabaptiste Jacques périt d'avoir aidé un matelot qui le laisse sans noyer. Seuls Pangloss et Candide survivent pour être aussitôt exposés au tremblement de terre qui détruit Lisbonne et écrase ses 30 000 habitants. Quelle peut être la raison suffisante de ce phénomène, s'interroge Pangloss. Voltaire met en scène le tremblement de terre de Lisbonne survenu le 1er novembre 1755. L'événement bouleverse profondément les mentalités. Capitale d'un pays réputé pour sa foi catholique, Lisbonne ne semblait pas mériter ce châtiment. Pourquoi une pareille catastrophe le jour d'une fête catholique? La philosophie du XVIIIe siècle ne s'explique pas. Une telle manifestation de colère divine, l'inquisition s'acharne, on va à chercher des coupables. هنا من بعد كما قلنا لا بروميير كاتاستروف اللي هي ديك لا طومبيت العاصفه، غيجي لو ترومبلومون دو تير اللي غيطراو فيه بزاف ديال الحوايج. 30,000 واحد غادي يموت. فولتير بوغ لوي كيقول لك ما يمكنش بلاد بحال لشبونة اللي معروفه بالكاثوليكيه ديالها والتقرب ديالها من الله تميريتي واحد العقاب الهي بهذه الطريقه. وطبعا هنا اوتوماتيكمون هاد المدينه هادي غادا تقلب على لي كوبابل، يعني شكون هما الناس اللي كانوا سبب من جوغ دو فيت كاثوليك انه يطرا بحال ما هادشي، ظنا منهم ان هذيك يعني عقاب الهي على شي حاجه دارت دو مالور. Chapitre 6. Avant d'empêcher les tremblements de terre, les hommes sont brûlés pour des raisons absurdes. Pangloss et Candide sont proches de subir un sort identique. Pangloss est pendu et Candide fouetté. Cette cérémonie n'empêche en rien un nouveau séisme le soir même. Une parodie de raisonnement tente d'enchaîner les liens de cause à effet, mais Candide s'interroge dans un grand désarroi. Il faut s'ébranler سي سيرتيتود. في الشابيتر 6 كما قلنا من بعد ما طرات هاد لا طومبيت ديال الترومبلومون دو تير ديال لشبون، طبعا بحال قلتو بداو الناس ديال لشبون كيجيبوا القرابين، كيحاولوا يبريزونطيو واحد الناس الموت باش بحال قلتو باش يطفيو الغضب ديال الالهه ولا ديال الاله. هما كيفاش كيفكروا. وهاد لو سو هذا كان غادي يقيس حتى قاس بونغلوس بونغلوس تشنق. بونغلوس غادي تسمعوا بزاف انه كيموت وكيعاود يحيا، لان بونغلوس هو فكره ماشي شخص، غير مجسده في شخص. يعني غتلقاو مره كيمرض، مره كيعيش، مره كيموت وكيعاود يرجع. كونديد فويتي يعني غيتضرب بالسياط، لكن رغم هاد لي جوج ديال العقوبات مع ناس وحدين اخرين اللي يتقتلوا،
ما جا واحد عاوتاني واحد الزلزال ضرب بالليل، لو سيزم عاوتاني ضرب بالليل، وهنا كونديد كيما غنعرفو ديما هو ديما يسوبوز دي كيستيون. هادشي علاش كيوقع وعلاش حنا كنفكرو فيه بحال هكدا، علاش ملي غيطرا ان تروبلومون دو تيغ قتل 30,000 واحد حنا غنزيدو نقتلو ناس وحدين اخرين ظنا منا ان هادشي غادي يطفي الغضب ديال الالهه، لان بالنسبه لينا الزلزال هو عقوبه الهيه. Chapitre 7. On meurt l'art du récit. Candide est sauvé par une vieille femme, personnage symbolique, qui revient plusieurs fois au cours du voyage. Comme l'anabaptiste, la vieille lui permet de se soigner, de se nourrir et de s'habiller. Il le conduit vers une jeune fille que Candide dévoile. Quel moment, quelle surprise! Il croit voir Madame Cunégonde. Il la voyait en effet, c'était elle-même. Coup de théâtre, ce ne sera pas le dernier jusqu'à la logique de causalité de Pangloss. La narration oppose la surprise et le retour de personnages qui semblaient a priori écartés du périple. Le désastre du château est raconté une seconde fois par Cunégonde, récit enchâssé qui laisse entrevoir une autre histoire parallèle à celle suivie par le lecteur depuis le chapitre 2. Le conte s'inscrit dans une tradition qui emporte à la fois au roman d'apprentissage, au récit initiatique, sentimental, comique. Voltaire s'inspire de cette tradition pour les détourner doublement. Non seulement il les parodie, mais il les récupère pour élaborer une pensée philosophique. L'auteur joue aussi en vertueuse des procédés narratifs par le biais des ellipses, des récits enchâssés, des changements de perspective qui confèrent à la narration une densité de contenu et une liberté de temps. هنا في هذا لو شابيتر هذا كونديد مرة أخرى غادي تعتق من فياي فام اللي هي بحال دايرة بحال لانابتيست دو جاك اللي غادي يفا لو سوانيي غتهلا فيه، وهنا غادي توري ليه واحد الآنسة. على سوربريز ديال كونديد هاد الآنسة هي كينوغوند اللي كيصحاب ليه مات، هو المرة الأولى يصحاب ليه غير تيتهيأ، مي ابخي il va savoir que كينيغوند. هنا غتعاود ليه مرة أخرى القصة ديال الشاطو شنو طرا ليه، لكن بالعيون ديال كينوغوند وماشي بسيل دو بونغلوس، يعني غتعاود ليه بطريقة أخرى. لو كونت كما قلنا فيه بزاف ديال جوج ناس كيموتوا كيعاودوا يحياو كيعاودوا يرجعوا. هاد لا فياي فام اللي غتبقى ترجع كما قلنا بزاف في القصة، اللي هي عندها واحد لو سامبول بحال قلتو لا ساجيس، اللي بعض المرات ملي كيتلف كونديد هي اللي كتوريه الطريق ولا كتقدم ليه يد المساعدة. Chapitre 8. Cunégonde se lance dans un récit aux nombreuses péripéties. Suite à l'attaque du château, il tombe sous le joug d'un capitaine bulgare qui la revend à un trafiquant dont Eschar. Celui-ci la partage depuis 6 mois avec le grand inquisiteur. Ses malheurs en Syrie la conduisent à remettre en cause la philosophie de Pangloss. كينيغوند هنا غتعاود ليه على شنو طرا ليها، كيفاش انها تشدات بلاغمي بولغار، يعني كيفاش دخل القصر، كيفاش باع الترافيكون، هاد لو ترافيكون كيبارطاجيها هو وواحد اخر. وهنا عاوتاني يعني كونديد ديما نفس السؤال، كيفاش هادشي كيوقع وفين هي لا فيلوزوفي ديال فين هي لا فيلوزوفي ديال فولت ديال بونغلوس اللي ديما كيقول لي راه كلشي زوين لحد الان حتى حاجه ما زوينه. طبعا هاد الدون إشار اللي قلنا كان كيقتسم كونديد مع كيقتسم كينيغوند مع لاكيزيتور، وكاينين طبعا في الباطو لانهم بيو عليه. نابريسي غير لا بريزونس دو كونديد، ما عجبوش الحال على التواجد ديال كونديد et la perspective d'un second rival. Il le menace d'un poignard, يعني موس، mais Candide brandit une épée et abat son adversaire. كيجبد سيف وكيقتل l'adversaire ديالو. L'inquisiteur surgit, Candide commence à raisonner, l'épée à la main, et tue l'inquisiteur. قتلو تا هو. Pour une nature si peu belliqueuse, c'est là un changement radical. Candide s'explique: ma belle demoiselle,
Quand on est amoureux, jaloux et fouetté par l'inquisition, on ne se connaît plus. La vieille les escorte à l'action et les éloigne sur les chevaux andalous avant l'arrivée de la Saint-Hermandad, la police régionale. Ils gagnent alors la ville d'Avecena dans les montagnes de la Sierra Morena. بحال هنا كونديد كيهضر لينا على الغيرة والجالوزي، لامور، وشنو يمكن نديرو في الواحد. يعني هو اضطر انه يقتل جوج ديال الاشخاص من اجل كينيغوند ولا جالوزي ديالو لامور ديالو بوغال. هنا لا فيي فام عاوتاني غادي تبان باش تعتقهم وتعطيهم خيول اندلسيه اللي غتخليهم يهربوا ويبعدوا على لا بوليس اللي بيان سور كانت غتجي تحقق، وغالبا تلقى القبض عليهم. Chapitre 10. Les dernières richesses de Cunégonde ont été volées. Le trio est dans l'embarras. Quel parti prendre? S'interroge Candide. Ils vont l'un des 3 chevaux et arrivent à Qadish. Une flotte s'apprête à partir pour le Paraguay afin de combattre des révérends pères jésuites. Candide convainc le général de ses compétences militaires et devient capitaine d'un équipage. Cunégonde la vieille et 2 valets embarquent avec 2 chevaux pour de nouveaux mondes avec l'espoir que celui-là sera meilleur. L'espace est clos. Le temps est alors au récit. La vieille raconte son histoire. من بعد غادي يهربوا غيمشيو غيلقاو واحد السفينة غادة، وصلوا لقاديش، وهنا غادي يلقاو واحد السفينة اللي غادا للباراغواي، وغادي يقنع الكونديد انه عنده دي كومبيتونس ميليتير بحكم انه دوز لا ليغا ودوز الحرب. هنا غادي يقتنع وغايقول ليه صافي انت هو الكابيتان ديكيباج، غطلع لا فيي و دو فالي جوج ديال الخادمات، وطبعا لي دو شوفو اللي حيشبع واحد، كينيغوند. وهنا غادي تبدا رحله اخرى، ونطوندون زعما يكون العالم احسن. وهنا بلاصو غيسي يعني جا وقت الحكايه ولا فيي فام